Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua sawv daws, hnub no kuv coj peb mus tham txog lub ntsiab lus tias kev cob qhia me nyuam thiab tab sis yuav tsum tau qhuas me nyuam thiab. Luag cov tub thawj tub ntses tau hais tias peb cov ua niam ua txiv yuav tsum ceev faj rau kev cob qhia me nyuam. Vim li cas peb cov me nyuam ho tsis mloog lus zuj zus? Vim li cas peb cov me nyuam ho tsis tshua saib peb cov ua niam ua txiv mus rau qhov tseem ceeb zuj zus lawm? Vim li cas peb pheej hais tsis tau peb cov me nyuam zuj zus lawm thiab? Vim tias lub caij tam sim no nws muaj kev txawv txav ntau yam ntau tsav tshwm sim tuaj cuam tshuam rau peb txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Luag cov tub thawj tau hais tias peb cov ua niam ua txiv yuav tsum saib taus peb cov me nyuam thaum lub caij uas peb cov me nyuam tseem tab tom nyog ncim ncua, tseem tsis tau paub tab pes tsawg. Thaum nws ua tau ib yam dab tsi zoo lossis nws kawm ntaub kawm ntawv txhawj thiab tsis txhawj los peb yuav tsum tau qhuas lawv, yuav tsum tau saib taus lawv tej teeb meem lawv tab tom ua tseem txawj thiab ho tsis tau txawj thiab, vim lawv tab tom kawm, lawv tseem tsis tau paub tias txoj kev txawj ntse ho tseem ceeb npaum li cas rau lawv. Yog li no thaum lawv tsis tau paub hais tias txoj kev txawj kev ntse nws muaj nuj nqis npaum li cas rau lawv, lawv yuav tsis tau mob siab kawm pes tsawg. Yog li no thiaj li ua rau lawv kawm ntawv tsis keej pes tsawg. Muaj tej zaum lawv ho tau tej qhab nees tsis zoo los peb kuj thuam ib zaug, tej zaum nws ho tau qhab nees los peb kuj tsis qhuas thiab, tej zaum lawv keej los peb ho tsis qhuas thiab, tej zaum lawv tsis keej los peb ho txob thuam thiab. Yog li no yuav ua rau peb cov me nyuam qaug zog rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Thaum lawv ua tau tej yam zoo, tsim nyog qhuas peb yuav tsum tau qhuas, tsim nyog hais peb mam li hais, tsim nyog peb cem peb mam li cem. Vim peb Hmoob ib txwv muaj tus cwj pwm hais tias me nyuam txawm yuav ua tau zoo npaum li cas los peb tsis qhuas thiab, me nyuam txawm zoo nkauj zoo nraug npaum li cas los peb Hmoob yeej tsis nyiam qhuas. Vim peb Hmoob muaj txoj kev txawj tsawg tsawg nyob rau lub caij thaum ub peb cov laus txoj kev kawm txawj nws muaj tsawg tsawg heev li. Thiab tsis tas li ntawd, peb cov laus thaum ub txoj kev qhuas thiab txoj kev txhawb nqa me tub me nyuam ntawd nws muaj tsawg heev. Vim peb muaj txoj kev txhawj thiab muaj txoj kev ntshai hais tias nyob tsam peb qhuas ces ho muaj dab ntxoog dab tso los coj peb tus me nyuam los coj mus ua dab ntxoog dab tso me tub me nyuam, lossis muaj dab tswv xya hnov peb lub suab uas qhuas peb tus me nyuam lossis qhuas peb tus me nyuam muaj kev txawj ntaub txawj ntawv, txawj qeej txawj hais kwv txhiaj los peb qhuas tsis tau, lossis peb muaj ib tug me nyuam zoo nraug, lossis ib tug kev txwj laug ntais npab toj xeem, txawj txiav plaub txawj hais plaub los muaj dab ntxoog dab tso yuav coj mus. Yog li no peb thiaj li tu ncua kev cob kev qhia, tu ncua kev qhuas peb cov me tub me nyuam, thiaj li tu ncua zuj zus los mus rau ntev loo tau ntau txheeb xyoo, tau ntau pua xyoo los lawm. Peb tu ncua txoj kev qhuas ntawd, vim tias nyob rau lub caij ntawd peb qhuas ntau ces peb cov me nyuam txawm yuav ploj yuav tuag tiag tiag li ntag. Yog li no peb txawm yuav yug tau ib tug me nyuam pham pham los peb hais tias tsis tsw quav, ho peb muaj ib tug me nyuam ntse ntse los peb tias me nyuam ruam ruam. Peb yug tau ib tug me nyuam muaj muaj cag dawb dawb, zoo zoo nraug zoo zoo nkauj los peb hais tias pluav pluav caj. Yog li no peb muab qhov phem coj los mus cob rau peb cov me nyuam txhua txhua lub sij hawm. Vim peb cov laus muaj txoj kev txhawj, peb muab lo lus phem no coj los mus pob peb cov me nyuam kom muaj sia ntes dhawv nyob mus ib txhis. Peb muab txoj kev hais lus phem phem no coj los mus pob peb tus me nyuam kom tsis txhob muaj leej twg nyiam, tsis txhob muaj leej twg ntshaw. Yog li no peb cov laus thaum ub thiaj li muaj txoj kev tu ncua kev qhuas, tu ncua kev txhawb peb cov me nyuam txoj kev kawm txawj kawm ntse los mus ntev loo. Tab sis nyob rau lub caij tam sim no peb yuav tau muaj txoj kev qhuas. Peb nyob rau lub caij tam sim no yog lub caij uas hloov lawm deb heev, yog lub caij uas peb yuav tsum tau qhuas peb cov me nyuam txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, txoj kev kawm txawj kawm ntse. Txawm yuav zoo nkauj zoo nraug npaum li cas los peb yeej qhuas, tsis muaj dab tsi los mus cuam tshuam tau. Txawm yuav muaj kev txawj kev ntse npaum li cas los peb yuav tsum qhuas, tsis muaj dab tsi yuav los mus teeb peb tus me nyuam tau. Vim tias peb nyob rau lub caij tam sim no peb nyob rau lub niag teb chaws ntseeg Vajtswv thiab peb nyob rau lub niag teb chaws tsis muaj dab ntxoog dab tso, tsis muaj dab poj ntxoog, tsis muaj leej twg yuav hnov peb tej lus qhuas. Peb yeem qhuas ces yeem zoo, peb yeem txhawb ces me nyuam yeem mob siab kawm kev txawj kev ntse. Yog li no tsim nyog peb cov ua niam txiv yuav tau hloov peb txoj kev coj noj coj ua, hloov peb cov lus los mus txhawb peb cov me tub me nyuam kom thiaj li yuav muaj kev vam meej tau thiab kom sawv daws thiaj li muaj txoj kev mob siab kawm kev txawj kev ntse zuj zus tom ntej. Peb cov me nyuam nyob rau tias tam sim no, peb cov ua niam ua txiv txhob xav tias ib txwm peb niam peb txiv yeej tsis qhuas peb, ces tam sim no peb yeej tsis qhuas peb cov me nyuam thiab. Qhov peb niam peb txiv tsis qhuas peb ntawd vim lawv muaj txoj kev ntshai, lawv muab qhov phem coj los mus pov hwm peb, lawv muab txoj kev phem coj los mus pov hwm peb kom peb thiaj muaj txoj sia nyob. Yog li no peb tsis txhob tu siab hais tias peb niam peb txiv tsis qhuas peb, tsis txhawb peb, ces peb kav liam tsis qhuas peb cov thiab. Peb tsis txhob muab tej kev phem kev tsis zoo ntawd coj los txhawb peb cov me nyuam. Peb tsum tau muab tej yam zoo, tej lo lus zoo coj los txhawb peb cov me nyuam txoj kev kawm txuj nyob rau lub caij tam sim no. Tab sis peb nco qab ntsoov hais tias qhov uas lawv tsis qhuas peb ntawd yog vim lawv tsis pom txoj kev zoo, lawv tsis pom txoj kev thaj yeeb, lawv tsis pom txoj kev vam meej. Lawv tsuas pom ntawm lawv lub zej lub zos, lawv tsuas pom ntawm lawv lub teb lawv lub chaw, lawv lub nroog lawv lub xeev, nws muaj kev coj noj coj ua zoo li cas ces lawv ua raws li ntawd thiab lawv txoj kev tswj fwm zoo li cas ces lawv ua li ntawd xwb, lawv tsis pom kev vam meej. Tab sis nyob rau lub caij tam sim no peb twb pom txoj kev vam meej hais tias nws mus deb npaum li cas thiab txoj kev txawv txav thiab txoj kev coj noj coj ua nws txawv lawm deb npaum li cas. Yog li no tsim nyog peb cov ua niam ua txiv nyob rau lub caij tam sim no yuav tau hloov peb txoj kev coj noj coj ua, hloov peb cov lus thiab hloov peb lub siab lub ntsws los mus rau tiam 21 no li tom ntej. Peb yuav tau cob qhia peb cov me nyuam thiab yuav tau qhuas peb cov me nyuam kom thiaj li muaj txoj kev cia siab, muaj txoj kev zoo siab rau txoj kev kawm txuj li tom ntej. Yog li no hnub no kuv coj peb mus tham nyob rau ntawm nqe ib hais tias peb tsum tau qhuas peb cov me nyuam rau txoj kev kawm txuj. Tab sis kuv thov kom peb ob tug ua tub ua nyab ua ntxhais ua vauv nyob rau lub caij tam sim no li tom ntej, nej yuav tau qhuas nej cov me nyuam mus rau lub caij tam sim no li tom ntej, es kom nej cov me nyuam thiaj li mob siab kawm ntaub kawm ntawv, mob siab mloog koj lus thiab. Yog li no me nyuam ntshaw koj cov lus zoo thiab me nyuam ntshaw koj cov lus cob lus qhia, ntshaw koj cov lus qhuas. Yog li no koj tsis txhob xav tias peb cov laus twb tsis qhuas koj ces koj cia kav liam koj cov me nyuam koj tsis qhuas thiab. Peb twb tsis txhawb koj cov me nyuam ces peb twb tsis txhawb koj ces koj yuav tsis txhawb koj cov me nyuam thiab, tsis txhob ua li ntawd. Vim me nyuam txoj kev kawm yog txoj kev kawm txawj kawm ntse npaj rau me nyuam lub hom phiaj txoj kev ua neej lawm tom ntej. Yog li no nej cov me nyuam yog cov tseem ceeb heev nyob rau ntawm nej lub neej txoj kev ntshaw. Vim peb Hmoob txwv yeej ntshaw me tub me nyuam muaj kev txawj kev ntse, ntshaw kom peb cov me nyuam ib tug ua nom ua tswv, ib tug ua doctor, ib tug ua lawyer lossis ib tug ua lag ua luam, ib tug ua naj maum naj khu, ua tas npluaj, ua tej yam hauj lwm tseem tseem ceeb nyob rau ntawm lub teb chaws ntawm peb nyob ntawd yog peb Hmoob txoj kev ntshaw. Txawm tias tsis peb cov laus ho tsis muaj txoj kev qhia kom nej cov me nyuam, nej cov tub nyab ntxhais vauv thiaj li tsis muaj kev txawj ntse los nej tsis txhob xav txog qhov ntawd, nej tsum xav txog nej lub neej lawm tom ntej, nej cia li cob qhia nej cov me nyuam kom muaj kev txawj kev ntse. Peb cov laus no twb muaj coob ntau tus twb cob qhia nej cov tub nyab ntxhais vauv cov hluas nyob rau tiam uas peb coj nej tuag yug rau sab tim no, nej twb muaj kev txawj kev ntse thiab nej twb muaj kev thoob tsib to nrog los mus ua hauj lwm, ua tej yam hauj lwm tseem ceeb yog tej yam uas muaj peev xwm yuav pab tau nej kom nej muaj kev txawj kev ntse. Txawm tias peb tsis muaj kev txawj kev ntse los pab nej los nej tsis txhob xav tu siab rau peb cov laus, vim peb cov laus tsis muaj kev txawj ntse, tsis muaj kev vam meej, tsis pom kev vam meej, peb thiaj li tsis paub txhawb nej, tsis paub qhuas nej, tsis paub cob qhia nej, nej thiaj li tsis muaj kev txawj kev ntse. Tab sis peb twb muaj peev xwm coj tau nej tuaj rau teb chaws no thiab coj nej tuaj txog rau lub teb chaws vam meej lawm ces nej muaj peev xwm yuav ua tau nej lub neej mus tau ib kauj ruam tom ntej raws li lub teb chaws vam meej uas nej tab tom nyob ntawm no. Kom nej nco ntsoov hais tias nej txoj kev qhuas ntawd haj yam yuav pab tau nej cov me nyuam kom mob siab kawm ntaub kawm ntawv dua qub lawm tom ntej. Ho tus txawm tau thib ib los nej qhuas hais tias nej tus me nyuam keej heev li, yog nej qhuas nws haj yam muaj siab yuav mob siab kawm ntxiv lawm tom ntej. Ho tus txawm tau B xwb los nej tau qhuas hais tias me tub koj kawm tau li no lawm koj mob siab kawm kom lwm hnub koj tau A thiab. Ho tus tau C los koj yuav tau qhuas kom lwm hnub kom nws tau B ntxiv thiab. Yog li no txoj kev qhuas ntawd muaj peev xwm yuav pab thiab yuav txhawb tau nws mus tau ib kauj ruam tom ntej. kom nws muaj lub siab kub lug yuav mus kawm ntaub kawm ntawv ntxiv kom nws ua tau zoo zuj zus zuj zus lawm tom ntej. Nws thiaj li dhau tau los mus ua ib tug tub txawg tub ntse, dhau tau los mus ua ib tug me nyuam muaj peev xwm thiab muaj txoj kev zoo. Cov me nyuam uas tu ncua txoj kev qhuas, tu ncua txoj kev txhawb, yuav ua rau lawv tas txoj kev cia siab tsis xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Yog li no koj cov me nyuam uas yog koj yug, yog koj roj koj ntshav, yog koj tsev neeg, koj yuav tau hwm thiab koj yuav tau qhuas thiab koj yuav tau txhawb txoj kev cob kev qhia yog ib yam tseem ceeb uas koj tsis yuav cob yuav qhia yuav rho xuas pa nplawm lossis yuav xuas ntsig ntau kom qaij ntuag ntshav nrog qaij doog, qhov ntawd tsis yog kev cob qhia, qhov ntawd yog kev tsim txom. Yog li no nyob rau teb chaws no luag thiaj li tsim muaj tsab cai hais tias tsis pub ntaus nqaij ntuag ntshav nrog. Yog koj yuav cob yuav qhia ces yog qhia los ntawm koj lub qhov ncauj, qhia los ntawm koj txoj kev txawj kev ntse, qhia los ntawm koj txoj kev hlub, mas qhov ntawd twb yog kev cob qhia koj tus me nyuam. Yog li no luag thiaj li muaj kev txwv txiav tias tsis pub koj ntaus kom nqaij ntuag ntshav nrog nqaij doog. Thaum nws tseem noj qab nyob zoo ces yog koj me nyuam, tab sis thaum txhoj pob raug qhov twg lossis koj ntaus raug lossis koj txhub muaj tsim txom li cas ces yog nom tswv me nyuam lawm. Yog li no tsim nyog peb yuav tau ceev faj txog peb kev cob qhia me nyuam nyob rau teb chaws no thiab. Thaum ub peb cov laus nyob tim ub peb cov laus muaj kev tsim txom me nyuam ntsuag ua ntu zus, tab sis nyob rau teb chaws no nws txawv deb lawm ntau. Txawm me nyuam ntsuag los yog peb me nyuam, yog me nyuam nom me nyuam tswv teb chaws me nyuam. Thaum nyob rau peb vaj peb tsev yog me nyuam ntsuag, tab sis thaum koj muaj txhub muaj tsim txom, tau kev txom nyem, tau kev tsim txom, yog nom tswv me nyuam lawm thiab. Yog li no tsim nyog peb cov ua niam ua txiv yuav tau hloov txoj kev coj noj coj ua, kev tswj fwm me tub me nyuam raws li tau hais los saum no. Yog li no tsim nyog peb cov ua niam ua txiv, cov tub nyab ntxhais vauv, nej cov me nyuam tam sim no nyob rau teb chaws no, nej tau xyaum qhia hoob vawj rau vim nej muaj kev txawj kev ntse. Qhov twg tu ncua kawm tsis tau, nej qhia qhov ntawd rau. Qhov twg tu ncua tsis paub los nej qhia qhov ntawd rau es kom lawv paub thiab ras txog qhov ntawd kom lawv qhab neeg siab zuj zus tuaj rau lawv qhov kev kawm. Thaum ub peb cov laus no peb xav pab nej kawg nkaus, tab sis vim peb tsis muaj kev txawj ntse, vim peb pab tsis tau nej, los nej twb muaj peev xwm kawm tau li nej muaj peev xwm kawm tau. Tam sim no nej twb paub ntaub paub ntawv lawm ces nej yuav tsum tau qhia nej cov me nyuam thiab kom nej phaum paub thab mab das, tab sis nej cov me tub me nyuam nej pab rau haj yam keeb dua, nej ces ib txheej dhau ces zuj zus lawm tom ntej yuav muaj kev txawj kev ntse zuj zus nyob rau ntawm peb haiv neeg Hmoob lawm tom ntej. Tab sis peb nco qab ntsoov tias peb cov tuaj yug rau teb chaws no tam sim no peb tseem tsis tau muaj cov tuaj yug rau teb chaws no kawm tau doctor tau lawyer. Tab sis peb cov tau doctor tau lawyer muaj kev txawj kev ntse, puav leej yog cov tuaj tim ub tuaj nyob rau lub caij tam sim no xwb. Xav kom lub caij tam sim no lawm tom ntej yuav tsum muaj peb cov me tub me nyuam, peb cov xeeb leej xeeb ntxwv kom muaj kev txawj ntse coob dua li peb cov peb coj nej tim ub tuaj. Peb coj nej tim ub tuaj twb muaj txog pua pua phav phav tus doctor los mus kho mob kho nkeeg, los mus muaj kev txawj kev ntse, los mus pab lwm haiv neeg, pab peb haiv neeg Hmoob ntau ntau heev li lawm. Tab sis xav kom nej cov me nyuam tuaj yug rau teb chaws no nej yuav tau cob qhia nej cov kom haj yam muaj kev txawj kev ntse ib yam li luag lwm haiv neeg nyob rau lub teb chaws vam meej no thiab. Yog li no tus niam txiv uas muaj kev txawj ntse, koj yuav tau ua tib zoo pab cob pab qhia koj cov me nyuam kom tsis txhob muaj tas kev cia siab, yuav tau pab kom lawv tsis txhob tas kev cia siab rau txoj kev kawm txawj kev ntse, tsis muaj tus txhawb tsis muaj tus nqa, tsis muaj tus cob tsis muaj tus qhia, qhov ntawd me nyuam tu siab tshaj plaws. Yog li no koj tsis txhob lam tau lam thuam koj tus me nyuam, kawm tau thiab tsis tau los koj tau qhuas, tsis txhob lam tau lam thuam, tsis txhob lam tau lam cem hais tias vim li cas noj mov ntau, hnav khaub ncaws ntau, rau khau kim kim, ho kawm tsis tau ntaub tsis tau ntawv. Yog li no tsis txhob lam tau lam thuam me nyuam li ntawd, ua rau me nyuam tas kev cia siab, me nyuam tsis mob siab mus kawm ntaub kawm ntawv lawm, ua rau lawv chim thiab ua rau lawv tas kev cia siab, lawv tsis xav mus kawm ntxiv lawm. Yog li no tsim nyog peb cov ua niam ua txiv yuav tsum tau muaj txoj kev qhuas thiab txoj kev cob qhia thiab txoj kev txhawb me tub me nyuam no rau qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm peb cov ua niam ua txiv lub neej thiab tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm peb cov me tub me nyuam txoj kev kawm tsuj nyob rau teb chaws no, thiaj li yuav pab tau peb cov me tub me nyuam kom mob siab kawm ntaub kawm ntawv kom tau zuj zus, zuj zus, keej zuj zus rau tom ntej, kom tom ntej no yuav dhau los ua ib co tub txawg tub ntse, dhau los mus ua nrog luag sib tw nom sib tw tswv nyob rau teb chaws no tom ntej. Tau peb mus tham nyob rau ntawm nqe ob hais tias, me nyuam chiv yuav tsum tsis txhob xyaum dag me nyuam. Peb cov ua niam txiv tsis txhob xyaum dag me nyuam. Qhov kev dag no nws muaj ntau yam dag, dag tsis yuav khoom rau lossis muaj tej yam dag ho nrog me nyuam sib tso dag, ua dog ua dig, hais lus ua dog dig ua rau me nyuam saib tsis taus yus lawm thiab. Yog li no, txoj kev dag ntawd muaj ntau yam kev dag nyob rau ntawm peb txoj kev ua neej nyob rau ntiaj teb no. Muaj tej zaum kev dag ho yog dag noj dag haus, dag plees tshauv los dag khib dwb. Yog no muaj ntau yam kev dag nyob rau ntawm txoj kev ua neej. Muaj ntau zaus peb cov ua niam ua txiv nyob rau sab tim ub peb muaj txoj kev dag los ntawm peb cov me nyuam khib dwb caum caum kev, raws raws kev ces peb yuav dag hais tias, me tub los me ntxhais lossis me naib, koj nyob twj ywm ib tsam koj niam koj txiv wb mus tom teb wb mam li nte dib los rau koj lossis wb mam li txhais tus me nyuam noog rau koj. Tab sis ib tsam los tsis muaj dab tsi nqa los, tsis muaj dib tsis muaj dab tsi nqa los rau me nyuam, me nyuam tuaj tos tos kev dub tas, thaum peb los txog tsis muaj dab tsi. Qhov ntawd yog peb dag me tub me nyuam. Tsis tas li ntawd peb cov tuaj nyob rau teb chaws no los peb muaj ntau zaus peb dag me tub me nyuam hais tias me nyuam raws raws kev yuav nrog peb mus tom tab laj, peb dag tias kom me naib koj nyob twj ywm, ib pliag no kuv mus tab laj kuv mam li yuav khob noom los rau koj, kuv mam li yuav ib nkawg khau rau koj, mam yuav ib lub tiab rau koj, ib lub ris lub tsho rau koj, tab sis ib tsam los yuav tsis tau dab tsi los. Qhov ntawd yog kev dag ib yam nkaus thiab. Thaum me nyuam loj zog tuaj lawm, me nyuam yuav khau rau, me nyuam yuav tej nkawm khau uas zoo zoo kom haum lawv txhais ko taw, lossis thaum lawv loj zuj zus tuaj lawm lawv txhais khau tsis haum lawm ces lawv ho yuav rau khau, yuav nkawm twg los koj tsis kam, koj dag tias zauv rau zauv, zauv thiab zauv, zauv thiab zauv, tsis yuav. Ces peb hnub nws txhais khau ntuag zuj zus lawm, tsis haum ko taw zuj zus lawm ces tsis tau khau rau. Yog li no ua rau me nyuam txaj muag rau khau mus kawm ntaub kawm ntawv ces nws ho tsis mus kawm ntaub kawm ntawv thiab. Lossis tej zaum nws ho yuav yuav lub ris lub tsho zoo hnav, koj dag tias cia lwm zaus tso mam li yuav, ces dag zaus thiab zaus, ces hnav hnav lub ntawd qub lawm nws ho txaj muag mus kawm ntaub kawm ntawv ces nws ho tsis mus kawm ntaub kawm ntawv thiab. Qhov ntawd yog kev dag ib yam nkaus thiab. Tsis tas li ntawd thaum lawv loj hlob tuaj lawm lawv txawj tsav tsheb los peb, lawv yuav yuav tsheb los peb dag hais tias koj kawm ntawv kom keej keej tso kuv mam li yuav, lossis koj mus kawm college lossis koj mus kawm university lossis koj kawm ntawv kom txawj txawj kuv mam li yuav rau koj. Yog li no peb dag xyoo dhau xyoo peb tsis yuav rau, ua rau lawv nrog luag tej phooj ywg tej mus kawm ntaub kawm ntawv lossis tej zaum lawv lam caij npav mus kawm ntaub kawm ntawv ces pab lam txoj lam caij npav tsis kaus lossis caij lus thij mus kawm ntaub kawm ntawv mus tsoo ub tsoo no lossis muaj tej zaum ho caij npav mus tsis txog tsev kawm ntawv, nws cog, nws cia li lam tau lam nrog muj mus ua si tsis mob siab kawm ntaub kawm ntawv li thiab. Yog li no muaj ntau zaus ua rau peb cov me nyuam tas kev cia siab mus kawm ntaub kawm ntawv ces plam tsis tau nrog luag nce hoob, cia li txoj kev kawm thawj kawm ntse yuav poob qab zuj zus lawm ces yuav ua rau me nyuam cia li tsis ntseeg peb cov ua niam ua txiv zuj zus lawm. Yog li no thaum peb cov me nyuam tsis ntseeg peb ua niam ua txiv zuj zus lawm ces thaum ntawd peb ho hais tias me nyuam ho tawv ncauj thuaj thiab me nyuam tsis mloog lus thiab. Yog li no ua rau peb cov me nyuam ho tsis hwm peb, tsis mloog peb hais ntxiv lawm. Yog li no peb ua niam ua txiv yuav tau yuav tsum xyaum hais lus tseeb. Tsis tas li ntawd peb cov ua niam ua txiv muaj ntau tus pheej lam tau lam nrog me nyuam sib zeg, nrog me nyuam sib ntaus ua dog ua dig, tej chim tseem nrog me nyuam ua phaib ua da. Yus ua tsis yeej me nyuam no ces yus ho muab me nyuam ntaus xuas khauj tsev rau me nyuam thiab. Peb muaj ntau tus cov niam txiv nrog me nyuam ua da ua phaib ua da, xub tsis yeej me nyuam no ces ho nrog me nyuam sib ntaus thiab. Muaj tej tus niam txiv tej tus txiv tsev nrog me nyuam sib xuj tua nkees, tsis yeej me nyuam no ces ho nrog me nyuam sib ceg thiab. Yog li no muaj ntau yam los mus ua rau peb cov niam ua txiv tu ncua txoj kev cob qhia me nyuam vim peb tsis txawj coj thiab. Muaj tej zaum me nyuam tsis txawj tua nkees no haj tseem mus qhia kom me nyuam txawj tua nkees tuaj thiab. Muaj tej zaum me nyuam tsis txawj tua phom los mus qhia kom me nyuam txawj tua phom tuaj thiab. Tej thaum me nyuam nrog peb mus tua nas tua noog tiag tiag, tab sis thaum lawv txawj tua phom tuaj lawm ces lawv ho mus nrhiav neeg phem tuaj lawm thiab, mus vuab noj vuab haus vim lawv txawj siv phom, hais tias rab phom zoo li cas, txawj siv li cas. Yog li no muaj ntau ntau yam uas peb cov niam ua txiv tau ceev faj thiab xyuam xim rau txoj kev cob qhia me nyuam. Muaj ntau yam cob qhia me nyuam, cob qhia mus rau kev txawj kev ntse xwb, tsis txhob cob qhia mus rau txoj kev ua si. Muaj ntau zaus peb cov ua niam ua txiv ho nrog me nyuam sib tso dag, sib tso dag, sib tso dag, ces me nyuam paub yus siab, ces me nyuam ho tsis hwm yus, me nyuam tsis ntshai yus lawm thiab. Yog li no peb cov ua niam ua txiv tsis txhob xyaum nrog me nyuam sib tso dag thiab xyaum sib ntaus sib nrig ua si, yuav rau me nyuam tsis paub yus siab, me nyuam paub yus siab ces me nyuam tsis hwm yus lawm thiab. Yog li no peb tsum tau xyaum hais lus tseeb, xyaum hais lus tseem tseem ceeb rau me tub me nyuam xyaum. Peb xyaum coj tus cwj pwm tus tu, coj tus cwj pwm zoo zoo rau me nyuam, kom me nyuam thiaj li paub hais tias yus ua niam ua txiv coj tus cwj pwm zoo, muaj tus cwj pwm tseem ceeb, thiab muaj kev txhawb nqa me tub me nyuam ua yam twg, ua yam uas teb chaws hwm. Peb tsis txhob ua li tej tus niam txiv uas ua rau teb chaws tsis hwm, ua rau teb chaws hais. Me nyuam tawm rooj plaws luag yuav tias, koj puas yog koj niam koj txiv hu li no li no, koj niam koj txiv zoo li no li no, ua li no li no, ua tub sab tub nyiag li no, lossis dag noj dag haus li no li no, lossis koj niam koj txiv yog tus niam heev heev li no li no. Yog li no ua rau me nyuam cia li tas kev cia siab, me nyuam txaj muag thiab me nyuam paub hais tias yus niam ua niam ua txiv muaj tus cwj pwm zoo li ntawd, ces me nyuam cia li ho tsis hwm peb lawm thiab. Yog li no peb yuav tau ceev faj rau peb txoj kev ua niam ua txiv, yog yam tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm peb txoj kev ua neej. Los no peb mus tham nyob rau ntawm nqe 3 hais tias tsis txhob lam nrog me nyuam sib, peb tsis txhob lam tau lam nrog me nyuam sib ntaus sib nrig, sib zeg ua dog ua dig, yuav ua rau me nyuam hlob zus tuaj me nyuam saib tsis taus yus zuj zus lawm. Thiab tsis tas li ntawd me nyuam tseem tab tom xyaum txoj kev ua neej, me nyuam tseem tab tom xyaum tus cwj pwm zoo thiab tus cwj pwm phem. Yog li no peb ua niam ua txiv peb tau coj tus cwj pwm zoo thiab xyaum hais lus zoo. Yus ob niam txiv tham lus tau xyaum tham lus zoo thiab tsis txhob sib cav sib ceg rau me nyuam pom thiab me nyuam hnov thiab ua rau me nyuam puas siab puas ntsws, tsis muaj siab mus kawm ntaub kawm ntawv. Thiab tsis tas li ntawd, muaj tej zaum peb cov ua txiv peb muaj ntsis kheev nrhiav kev lom zem. Muaj tej zaum peb cov ua niam ua txiv peb muaj ntsis nrhiav kev lom zem. Peb nrhiav kev lom zem lawm yuav ua rau me nyuam xyaum tus cwj pwm ntawd tsis zoo lawm los muaj thiab. Yog li no peb yuav tau hwm peb cov me nyuam, me nyuam thiaj li paub hwm peb thiab. Peb lam tau lam muab me nyuam ntaus twm, niam ntaus twm txiv, txiv ntaus twm niam. Muaj tej zaum yus sib cav sib ceg, yus ob niam txiv sib cav sib ceg xwb los lam tau lam muab me nyuam ntaus twm, koj twm kuv, kuv twm koj. Tej zaum twb yuav cem niag niam xwb los cia li muab me nyuam cem nrog niag niam thiab. Tej zaum twb yuav tim niag txiv xwb los lam tau lam muab me nyuam cem puas rau niag txiv thiab. Tos me nyuam phem li ntawd los yog niag txiv phem, yog noob phem. Tos niag me nyuam phem li ntawd los yog niag niam phem, me nyuam thiaj li phem thiab. Yog li no peb tsis txhob muab peb cov me nyuam coj los mus sib cav sib ceg, coj los mus sib puas. Yog tim niam me nyuam thiaj phem, tim txiv me nyuam thiaj li phem. Yog li no tsis txhob muab txoj kev tim noob li ub li no coj los sib cav sib ceg ua neej. Qhov ntawd yog lus sib twm thiab ua lub neej ntxhov siab ntxhov ntsws. Txawm tus tawv ncauj thiab tawv tsag thiab tus cav ncauj thiab tus tsis cav ncauj, tus zoo los puav leej yog ob leeg yug. Vim peb yug tau cev nqaij daim tawv xwb, peb yug tsis tau lub siab lub ntsws, peb yug tsis tau txoj kev txawj kev ntse, peb yug tsis tau nws lub peev xwm. Yog li no tus yuav coj li cas los muaj, peb twb pom tej nplooj ntoo tej yeej tsis zoo txhua txhua daim nplooj. Peb twb pom tej ceg ntoo tej, tej ntsuag ntoo, ib tug ntoo nyob nruab nrab, cov me nyuam ntoo nyob ob sab, yeej tsis yiag yiag tas tus. Peb twb pom cov txiv ntoo yeej tsis zoo nkauj tas tus, tsis zoo nkauj tas lub, ib lub cawv maum los muaj, ib txoj hmab dib txi, ib tsham dib, tab sis nyiam zoo txawv lawm nyiam yam. Muaj tej lub tseem iab plawv thiab, muaj tej lub thiaj qab xwb. Yog li no nws muaj ntau ntau yam, tej lub dib ho cawv maum los muaj thiab, tej lub thiaj zoo nkauj thiab xwb. Ib txoj hmab dib no tsuas muaj ib ob lub thiaj zoo nkauj thiab xwb, cov puav leej cawv maum thiab. Yog li no peb yuav tau soj ntsuam kom meej kom tseeb kom dav, kom peb tsis txhob muab peb cov me nyuam coj los ua chaw tim. Yog tim koj tim kuv me nyuam thiaj tsis zoo, tim leej niam me nyuam thiaj tsis zoo, tim leej txiv me nyuam thiaj tsis zoo. Peb tsis txhob muab cov me nyuam no coj los ua ib qho chaw ua kev ntsawv siab, ua kev tu siab rau peb txoj kev ua neej. Me nyuam ces me nyuam xwb, yus ces yus xwb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws, koj tias tim noob, kuv tias tim noob, tab sis yog tim yus ob tug ua niam ua txiv tsis txawj doob. Yuav tsum txawj doob, yuav tsum txawj cob qhia me nyuam thiaj li zoo. Yog tias peb tsis txawj cob tsis txawj qhia ces me nyuam tsis zoo. Qhov no yog peb tsis txawj doob. Yog li no tsis txhob muab liam tias yog tim noob li ub li no me nyuam thiaj li tsis zoo. Thaum peb muab txoj kev sib liam li no los mus rau cov me nyuam hnov lawm ces ua rau me nyuam tas kev cia siab thiab ua rau me nyuam tu siab. Me nyuam tsis xav ua neeg zoo, tsis xav kawm ntaub kawm ntawv. Muaj ntau tus cov me nyuam muaj kev tu siab, mus ua laib ua coos, lawv thov nyiaj tsis tau nyiaj, hnav khaub ncaws zoo los tsis tau khaub ncaws zoo hnav. Lawv yeej muaj tub sab tub nyiag, yeej mus mloog luag tej lus haub ntxias kom mus nyiag ub nyiag no, es lawv muab nyiaj rau nws, muab ris tsho rau hnav, muab tsheb rau caij. Yog li no muaj ntau ntau tus me nyuam thiaj tau yuam kev mus poob rau kev txog kev txhaum, vim yog peb tu ncua kev qhuas, tu ncua kev txhawb thiab tu ncua coj tus cwj pwm zoo rau tus me nyuam xyaum. Yog li no peb cov me nyuam thiaj li dhau tau peb cov me nyuam tsis zoo thiab me nyuam coj tus cwj pwm tsis zoo, tas kev cia siab rau txoj kev ua peb tus me nyuam. Txawm nrog peb cov ua niam ua txiv nyob los tsis muaj kev cia siab thiab tsis muaj kev zoo siab, tsis muaj kev kaj siab nyob rau peb lub cuab yig. Yog li no peb cov ua niam ua txiv yuav tau coj tus cwj pwm zoo. Muaj ntau zaus peb cov me nyuam tawm rooj plaws lawv hais tias peb txiv tham tham hluas nkauj thiab yos yos hluas nkauj thiab, yuav tham hluas nkauj txog qhov twg, yuav mus yos hluas nkauj txog qhov twg los lawv yuav nug tias koj txiv puas yog tus niag tuaj tham peb, koj txiv tuaj tham peb cov ntxhais thiab. Yog li no yus tawm rooj plaws luag nug li ntawd ces lawv txaj txaj muag ces lawv twb tsis muaj siab mus nrhiav nyab nrhiav vauv lawm thiab. Yog li no peb cov ua niam ua txiv peb ho leej niam ho mus tham tham hluas nraug lossis luag nug tias tsis txhob mus yuav tus ntxhais no, tsam niag ntxhais no tham hluas nraug thiab deev hluas thiab. Yog li no lawv muaj kev ntshai peb cov ua niam ua txiv. Peb cov ua niam txiv muaj kev txawj kev ntse ces luag thiaj yuav ntshaw peb cov ua niam ua txiv coj los ua neej ua tsav, ua txheeb ua ze, ua phooj ua ywg. Tab sis peb muaj lub koob meej tsis zoo, muaj sib cav sib ceg thiab, txiv los tham hluas nkauj, niam los tham hluas nraug, ua plees ua yi no ces lawv yuav tsis xav tau peb coj los ua lawv neej lawv tsav, tsis xav tau coj los ua peb kwv peb tij, ua peb txheeb peb ze. Yog li no thiaj li ua rau peb muaj coob leej ntau tus cov me nyuam tas kev cia siab, thiaj ua rau peb cov me nyuam tsis xav yuav poj niam, tsis xav yuav txiv. Peb muaj ib tug tub nyob rau lub caij tam sim no lawm, nws tseem tsis tau yuav poj niam, nws twb muaj 40 ze 50 xyoo lawm tsis tau yuav poj niam, vim nws txiv yog ib tug txiv uas deev luag poj niam heev thiab ua plees ua yi heev, tham luag tej muaj me nyuam tsaub tsis yuav, muab kho nees nkaum peb caug maj, kho tus tso tseg, kho tus tso tseg tsis yuav. Muaj luag tej me nyuam tsaub yog me nyuam txawj me nyuam ntse, vim yus muab yus txoj kev zoo pub rau luag, yus muab yus lub noob pub rau luag lawm. Tsis tas li ntawd tseem mus deev poj niam, deev luag poj niam li ub li no, luag muab ntes tau coj los nplua li ub li no, ua rau teb chaws hais nroo ntws. Yog li no ua rau leej tub tu siab, leej tub txaj muag heev, leej tub thiaj li tias, hnub twg tias kuv txiv tuag lawm kuv mam li yuav poj niam. Thaum leej txiv tuag lawm ces nws twb nraug laus lawm thiab, ces hluas nkauj twb tsis nyiam lawm thiab los. Yog li no nws thiaj li tau ua ib tug nraug laus, hnub nyoog twb muaj plaub tsib caug xyoo, tseem yog hluas nraug tseem tsis tau yuav poj niam. Yog li no peb muaj tus cwj pwm zoo li ntawd ua rau me tub me nyuam tas kev cia siab, ua rau me tub me nyuam tawm rooj plaws tsis muaj lub ntsej lub muag nrog luag luag, tsis muaj lub ntsej lub muag nrog luag ua phooj ua ywg, nrog luag ua neej ua tsav. Yog li no ua rau peb cov me nyuam tas kev cia siab, ua rau lawv tsis xav ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no.